Hi guys, your boy Sam again. Muli bwanji kwina kulikonse kumene muli. Tili munyengo ya agalo like president kusowesa agalo. Komabe nkhani imene tibwanji tidaisiyawo tikambe za nkhani imene sizichitika koma mundikhulupirire zizachitika. Chifukwa chakuti mzimayi wina mboma la Neno wabereka mwala. Waya mwina mukhoza ndifunsa funso lakuti mwala wake omwe umene tikudziwawo mwala olemera 512 grams ndi umene wabadwa mu nthawi imene mayi amayembekezera kulandira mwana wake. Zapezekano kuti mwana sanabadwe, wapezekano kuti wabadwa ndi mwala. Kwa amene tingakumbukire zinamba zachitikapo mzaka zapakati pa 2009 ndi 2010 kudera la Mulanje, makamaka kumene kwa TN Nkanda, kumene kuchipatala cha Mulanje anachitaponso deliver mwala imene inali nkhani imene inayendayenda m'masamba anchezo, inayendayenda mu nthawi imeneyo pa intaneti kuti mzimayi wabereka mwala. Komabe anthu amazifunsafunsa kuti kodi izi ndizoona, izi ndizotheka, kodi izi zikuchitikadi? Koma weyo yankho lake ndi zachitikanso kachiwiri, ndi rare condition imene imachitika. Koma nkhani ndi yakuti zimakhala zochitika motani. Sine wa medics kapena sine apangepo zachipatala zina zilizonse. So tingopempha kuti kwa wina aliyense amene angakhala ndi explanation atachita explain, ifeyo tikhala m'makomenti tiziwerenga. Koma nkhani ndi yakuti ndi zinthu zokhuza. Well, tili ku Malawi, tili ku Africa, umene zambiri sizingangochitika anthu osayamba kuloza nazala, zambiri sizingachitike anthu asanadane pamodzi, zambiri sizingachitike zisanalankhulidwe zinthu zingapo pamodzi. Koma chimodzi mwa zinthu zimene ndikhoza kuzitsimikizirani pano pa ndi zakuti obvious zinthu zambiri zimene zimachitika zisaleke zanomo kwathu kuno ku Malawi zimakhala zaufiti. So mu wiki imene ikungothayi pachitika zinthu zingapo ngati kuntchewu mzimayi uja anamwalira wadzadzuka, panangotha tsiku limodzi anapezekanso kuti wamwalira, anthu anakamkwirira the same day. Well, nkhani ya agalu sindifuna kuyankhula, koma kwapezekanso kuna kuti uku kuneno kwapezekanso kuti mzimayi uyo wabereka mwala. Ndi chinthu choyankho kuna kuti is it normal kuti munthu akhoza kubereka mwala? Kwa amene munapangako zachipatala, kodi ndi zinthu zotheka izizi kuchitika zoterozo? Kwa anzathu amene mumakhulupirira zazisamba, mwina nditafunsafunsa kuti chimene chingachitike, chimene chinachititsa zonse chikhoza kukhala chani? Dzina langa ndine Sam Mavita. Well, tingomva makomenti kuti kodi maganizo akhala kumotani, koma ndingopepesa kwa amene votoli lakugwirani. Sinapange video iyi ndicho linga chofuna kuusa mkwiyo kapena kuusa mabale nake amene anagona mwayo. It's your boy Sam Mavita. Peace.